Sir, kumusta? At epekto na makita ti kadit kalpasan iti sa magbanungal daw, iti paningway iti counseling kadit iti estudyante, pagkiraman iti naganak, tama iti iti opisyalis ti barangay, paseknan pala iti lintig trapiko, apo Captain na Erob, sir. Well, nasaya at kuha tayo, rimor nga resulta kasi di massive kuha tayo nga may operations tayo, simultaneous operation at for 2 days that I started the 15 and 16. Nag-invite tayo palaing dito ubing nga estudyante, especially dito eskwela ti high school ti Bacara. Kaya dita nga iti luglugan da namin ket agpeso nga paspas ra ket ti eskwela unig ti pagadalan ngem di kita yakit among tibing akit na kwadalata ag sapol da ti kwa ti pamuspusan. That's why nga in-identify ti lugar ket naput ta ida di kita ubing ket akas mesa nga kwa ket antay pellet warning. So nga kinaramid tayo akit inimbitaran tayo ida together with the parent, guardians, and at the same time, di barangay officials. Deta duang aldaw nga pinag-operate tayo ket almost 50 tinaala tayo nga estudyante. Kita kabayatang nga inimbitaran tayo da, binagbagaan tayo da, kastamit tinaganak, kita ni baga tayo ang glabsing dan tumanen, definitely tiketan tayo dan nuka apo Roger. Okay. So kita sa sir, although tibiyang ti Bacara National Comprehensive High School, iparit na di estudyante da nga agban maneho so handa pastreken digiti nakamotor ng estudyante ti uneg ti pagadalan ngam ti araramid mo ti estudyante mangsapol dat mapanda pagidulinan or iparkingan na digiti motorsiklo da apo hepe. Yes sir, data ti diskarte kiti bing kay kunakon kat tutubo kami ket talagang mga rami ti panguspunsan. Iso nga digiti naganak di ko nakarod ante nga palubusan ida taw muna ti amin agpeso nga dakkel nga pakatipidanda muna ti amin nukas pagarigang da amuyo akit ti tricycle talaga na ininot. Ang DJ to mabaling nga mapasamak kanya danto nukas pagarigan nga madisgrasya da takdakkel nga amang iti kwa kay magastos da. Alang nga deta ket future to ta ubing nukas pagarigan nga mapakaruan deti ubing nga agmamaneho kas pagarigan nga matay kita takkel nga kodeta pagbaboyan danto. Isu nga ni bak kanya da nga pangaasiyo tahantay nga ipalpalbusan digiti anak tayo kasi agresibo kadagit nga damaget digiti bingket agresibo da kamo da lang digitoy ket agpatpataray awan handa nga digiti defensive driver kasi nga agin enjoy da damor nga natartaray taluglugan da damor da nga agin enjoy no ka ako. Way nga ron sir ti kas mo namon nga ti agresibo da pala agpataray iti lugan or motorsiklo. Sir, tibiyang ti PNP Bacara or ti local government ti Bacara, hangkad nga nekkan di bileg digiti official di barangay nga isuda ti ag-issue citation ticket kadigiti ka barangayan da kasi barangay official amuda no sa sino digiti ka barangayan da nga minor nga gitorturo nga po Captain Ero. Awan kwada nga mi at handamit mabaling nga ticket no dikit di ko nakarog kanya da mabalinda nga iso nga kaslain nag-conduct ti basit dissemination may panggap digiti ubrahin digiti barangay officials. Handa ka di ang kunahan yung kadiri palbusan digiti ka barangayan yon nga umayda nga umayda toy nga sentro nga motor ken kastapay nga palagipan yu ida ko nakarod ket asto dita ko akit on ngamin handamit nga deputize iso nga ti nebat kanya dano kas pagari nga ada makita dang ubing sige nga ayabanda kami tapno no kasta may quantity proper nga disposition no ka when kasi at official di barangay kat sudat makamo nga talaga digit ka barangayan dan sa sino digit damot motor na apo pekas la kayo do mga ilik at taday ti pinotar deng ordinansa then na deputize digitoy nga gigam citation ticket nga gishoot citation ticket kadigit ti aglabsing ti lenteg at trapiko. Awan ti kasi plano tayo sir. Basta amo ti kapulis nag-initiative tayo nga rod nga nakiyuman ti LTO Lawag City nga iti lecture and seminar at the same time tanong ma-deputize that will be scheduled next month. So nga apparently di Lakalman in pa-receive tayo letter tayo
at nakikuakarog kanya da naki-communicate ket ti kunada well sir no as long as ada written request you sir umay kami sir nga umay kami dita bakarat kunada sir. Ayun, na iti may saliti para kanyak lang makitak nga pangilesan or pagbaba iti vehicular traffic incident ng iti minor. Sir, iti biyang ti ili ti bara although almost 1 week or 2 weeks unsan ita PNP Bakara po. Mabalimawan sir na iti datos tayo iti vehicular traffic incident iti Bakara Ilocos Norte nga involved iti minor ken legal aids po hepe. Sigun no datos ti kuha kita dispensarem apo Bombo Roger kasi awang pa makita nga jack pa na review na scrutinize but anyway no kas pagariga makita di datos tayo ket immediately pakamuang kanu ka Roger. Okay. How about iti panag-monitor ti kadigiti along National Highway amo ti pa Bakara ket may sagiti nawatiwan adigiti disgrasya iti National Highway. Kumusta sir monitor na muna ti provincial director kaddan sa iti order na kaditi local police station nga mapaygetan iti kastoy ang panagsita kaditi glabsing iti linteg trapiko apo hepe sir. Ti kwatayo meta kita gapot ada ordinansa na lalo di kita flying national highway nga di tricycles which is talaga nga isuda ti mabaling nga kusti tra ati aksidente. That's why nga i-implement ra tayo nga nalaing na di tricycle, di multi-purpose tricycle, di kulong-kulong ang kunada, ket may parit iti dumalan di ta highway. That's why nga naiget unay ti pinag-implementar tayo, adu ti matiltili tayo nga violate met ket di sir. Okay. Sir, sublinak man iti nako nadakamat yung tatay nga digiti tres estudyante nga ilumang digiti motorsiklo da. So na-identify tayo digiti pagparparkinganan digiti estudyante. Apo hepe, iti ili ti Bakara, sir. Well sir, isong aro di ko nakarod nga nagamat na kwata ida na identify di lugar, isong nga na natili tayo digito yung ubing, isong nga of course minor da isong nga sabali nga minti approach tayo kanyada. Hanga DJ tiliwen no dikit di imbitaram pela ang temporarily kasi nga dikit ubing agad aproteheran tayo da. Ngem di ko nakon adamit nga rod mabalin nga pang ang kadigyan aganak so that mabalin tayo nga tiketan no kasi. Okay. Mabalin man sir, no ana mo digiti sungsubatan digiti naganak digiti kastoy kasi dapel didto mga min ang pero de los Pinos nga handang aware kadigito nga no apay nga sudat agsungbat although kanayon di bagbaka deta nga sudat agsungbat no kasta nga involved kadigiti minor nga nagday ti involved iti vehicular traffic incident. Anat ti mabalin nga ipataw nga sanksyon or multa digiti parents nga masita tayo nga minor sir estudyante. Well sir, ti mabalin tingi kwento nga dagat DJ RA 4136 under section 32 no sir. So ti kwatayo mabalin nga tiketa digiti naganak tapno so dati agsagaba kadigiti pinangpalubos da kadigiti anak da. As to the comment sir, no kas pagari nga madangran digito yung ubing, definitely ti pailan tayo ti although civil case siya, civil liability lang ti mabalin nga ipila kadigito yung naganak. No ka sir? Okay. Sir, once again, maraming salamat kaditi oras man nga nakinuman da gusto sundi Bombo Radio. Malaksit sir na iti mensayo pa, especially kadigiti padangan naganak iti dita ili ti Bakara. Go ahead sir. Yes sir, kinagpesuan na akin, generally peaceful ito, nakulimik dito yung lugar ti Bakara, talagang makita tayo, di kiti taga Bakara kita disiplinado. Ngem, di kito ilang ti isolated cases, nga di kito bingarod, palpalubusan di kito naganak, kadawating karo ti nga gundaway, nga palagipan di kito naganak, yung kastami ti barangay officials, nga aramidente kadi nga, aramidente di jay pamagbaga, di tolerance kami. Sometimes kami di kita naganak kami ket no matilite dan no parisinte kanya daket tibaga daket sikang ngamin nag-inlibas mo di kita ket isot kanayo nga rason iso nga di ko nakon documented amin di kitoy ket no mamin sampay nga glabsing daket definitely tiketan tay dan no sir.